búsqueda de rutas alternativas a Oriente en el siglo XV. Lo pronto, capitalista de la ciudad que después del descubrimiento de Colombo, es interesada comerciantes y navegantes, pero que a los artistas del